at Bates. Bates ymlaen, chwilio am Tom Walters. Walters mewn ar ergyd i'r rwyd ochr. Amddiffynwyr Hwlffordd yn edrych ar ei gilydd. Y bêl hir gan Louis Bates. Bu bron i Tom Walters fanteisio ar ei drod chwith. Llansawel, ond pas dda gan Corey Shepherd. At Abrws Ezi, dyma Owain Jones ar peniad. A'r arbediad yn un digon cyffwrddus yn y diwedd. Hwlffordd! Ergyd Ishel ar darget, ond Luke Rees wedi darllen i. Y bêl gan Hwlffordd. Chydig welwn ni Hwlffordd yn y hanner cynta, ond dyma fe'n torri tu fewn. Reit o flan drwy'n y dyfarnwr. Yr bêl ymlaen at Ruben Davies. Cyfle cyntaf prynhawn i'r prif sgoriwr. Ond mi oedd Luke Rees oddi ar ei linell yn gyflym iawn i rwystro'r ergyd gan Ruben Davies. George ar tafliad i Llansawel tuag at Walters. Mae'n cael ei ben iddi, dyma Ruben Davies. Davies! O! Na chi sgil arbennig gan Ruben Davies. Ar ben i gêm ar hyn o bryd. Y bas tu fewn gan Tom Walters yn reoli un cyffyrddiad, dau cyffyrddiad ac yna ar y foli. Ddim yn bell. Clwstwr y chwaraewyr mewn coch. Disgwyl y gic gornel gan Tom Price. Peniad pwysig Alaric Jones allan. Bêl nôl gan Price y capten. Mae'n groesiad da! Dyma Ricky Lee Owen o dan y bar. Ond dros y trawst y hi a mae di anafu yn y gôl. Ricky Lee Owen yn codi'n uwch na neb, ond yn methu cael y peniad. Yr amddiffynwr, dim ond yn ei ail gêm yn uwch gyngrair Cymru. A nawr dyma Ruben Davies. Davies mewn ar gôl. Davies! O! Cyfle gorau'r gêm. Yn syrthio i'r seren Ruben Davies. Ond yn gosod y bêl dros y trawst. Hwlffordd sydd yn ymosod edrych ochr y bêl na. Dyma Aman. Aman ar draws y gôl. O! A rhyngddyn nhw, mae Chris Evans wedi clirio dros Llansawel yn gic gornel. A Hwlffordd nawr sy'n gorffen yn gryf at y postyn pella. A mae gôl mynydd o gyrff ac Alaric Jones sy'n cael ei longyfarch. Y croesiad at y postyn pella tu hwnt i Walters ac Alaric Jones, yr amddiffynwr, yn penio heibio i Hwlffordd.